equipos que cubren este majestuoso escenario en una noche formidable que esperemos complete la jornada con un gran partido. Muy buenas noches. Mi nombre es Fernando Palome, como siempre me acompaña la leyenda Mario Alberto Kempes. La afición se prepara ya para un gran partido. Es la hora de ver a Boca contra Newell's Old Boys. Fernando, tengo ojalá esa ansiedad, inquietud por ver si estos dos equipos responden a tantas expectativas, porque son dos grandes equipos, A ver qué hace ahora con la que tiene. Tapa esa, atentos. ¡Ahí está! ¡Gol! Salió casi de carambola. Termina siendo una gran atajada, pero no puede evitar la anotación. Entretenido hasta ahora, 1-0 estamos. Ahí se viene, lo va a tener. ¿Se puede venir el empate? Pelota que se va afuera ahora. ¡Hay córner! Esto se va por el fondo. Estuvo cerca el cabezazo. Y no pudo ser, Estuvo cerca. Buen cabezazo. Avanza sin parar. Hay un rebote claro. Tantos que le separan, ahora lo llevan a conseguir tranquilidad en el partido. ¿Podrá aprovechar esta recuperación para meterse de nuevo en el partido? ¡Ahí está! Un gol para que crezca la esperanza de remontada. Avanza Boca con gran intención. Pero ahí está, la defensa logrando recuperar. Llega esa vuelta sin complicaciones. Leandro Paredes. Ya no la tiene Boca. Avanza bien con la pelota. Le pega la pata. Pelotón que acaba de sacar. ¡Vaya tajada que hizo este monstruo! Y seguramente lo va a hacer. Y ahora están arriba por 2 goles. Y a pesar de que tenía mucha gente por delante, no le importó, Sacó el tiro y marcó. Se termina la primera parte. Ya se pone en marcha el segundo tiempo. Pelota en poder de Newell's. Merentiel. Ahora juega Cavani. Es Boca que le toca ahora el ataque. ¡La pegó! Y ahora, esto es una fiesta, son 3 de diferencia. La verdad, Fernando, no me cansaría de ver este gol, Fíjate que estaba rodeado de varios jugadores y sin embargo la insistencia hizo que consiguiera un golazo. Ojo con este peligro de gol. La buscó colocar y afuera. Bueno, si la intención era meterla dentro de los 3 palos, menos mal que quedó dentro del estadio. Edinson Cavani. Sigue con la pelota Cavani. Y se metió por ahí. ¡Tripleta! Este no te perdona, desde cualquier parte del campo está anotando. Es un pedazo de jugadorazo. Esto termina en gol. Gran atajada, pero sigue
termina todo. Por poco, pero es Orsay. Habrá saque de arco. Edinson Cavani. Merentiel. Que se está afuera. Sacarán desde el arco. Se vendrán jugadores desde el banco de suplentes en Boca Juniors. Luciano Lolo. Ahora tendrán que ir a buscarla. Regalito. Quedan 3 minutos para que concluya el compromiso. Cavani. Ahí tiene la pelota. Acá le puede pegar. Se luce el arquero frente a los suyos, claro. Bien por el arquero. Coincido con vos, Fernando. Ahí queda ese tiro de esquina en las manos del arquero. Se termina el partido y vaya pesadilla para el equipo visitante y para todos aquellos que fuimos testigos de una derrota que